Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga teman-teman selalu diberi kesehatan dan semoga selalu dimurahkan rezekinya. Di video kali ini saya akan menyampaikan manfaat dari bunga daun belimbing hulu untuk mengatasi batuk yang berdahak ya teman-teman. Bunga daun belimbing hulu ini ya teman-teman, mungkin teman-teman tidak tahu, ada yang tidak tahu, dapat mengatasi batuk berdahak. Bunga yang merah yang ini ya teman-teman, yang digunakan untuk mengatasi batuk berdahak sangat alami sekali untuk mengatasi batuk yang berdahak. Teman-teman bisa merebusnya dengan mencampurkan gula batu sampai airnya berubah menjadi warna seperti bunga ini ya teman-teman. Setelah dingin, rebusan itu kita minum pagi sore dapat mengatasi batuk berdahak. Bahannya juga simple, dapat mengatasi batuk ya teman-teman. Daun yang warnanya merah ini ya teman-teman, merah agak muda ini ya teman-teman. Kalau ini bijinya atau ini buahnya, bukan bijinya. Teman-teman bisa memanfaatkan bunga daun belimbing. Mungkin saja teman-teman di sana sudah tahu manfaat dari buah belimbing ini, bunga belimbing ini. Terutama ibu-ibu mungkin sudah tahu banyak. Ternyata berkhasiat sekali untuk mengatasi batuk berdahak. Mungkin ini saja yang bisa saya sampaikan. Bunga daun yang berkhasiat untuk mengatasi batuk. Kurang lebihnya saya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.